Thie kecha chütuo sü. Kemesa kerükrietho Kepenuopfü, no zha thor mhapuorei n kezha ze kemezhülie kenjü. No mha pete se tuo, mha pete n dzie nu ba. Hie themia no chüshü, mu hie themia bu n kezha si di, n pele mu n die ze chü ketho di, kijüu nu khrie puo se khrie puo puo di lhou voketuo no medota. Sükemhie di themia lhou keyie vorzhü, tsie teiu hieko bu lhou ba, ba huorei hieko Angami rei ki kehou center hie zhü puo nu hieko bu n za pu chü mokesuo no hieko peseshü. A Niepuu, hieko thachü ba thor zo, sizo shierei, no hieko ze baliro, hieko rei mhaca puo morei mhaca puo kekrei puo n za pu chüliekevi süsü, no sürei khapie hieko tsü ba zhü la n za tshe we. Niepuu, hieko UBC krotho-u haki hanu n rüsuo, n chalie chütuo, n za pu chütuo, hieko krotho pie bakelie teicie 50 keta la, hieko 50 keta nyiu jubilee kehouliete. Mha süla n za tshe we, n pezie thor we. Derei Niepuu, hieko mha kekra nu shierei mhachü tsolie mo kekrüpuo rei ba phelie vi. Mu süla mha sikecüko no ngumezhie di hieko kejo va phre hieko tsücie. Niepuu, hieko n lietho chüketuo kikemhie di chü morosuo shi, hieko kehou nu krütako, pastorko, deaconko, kepetha kekreikecü, tsiu hieko kehou nu evangelist kekreikecü, ketsepelie ki haki keshü ba. Mhatho süko sü pete n la zo. Mhatho chü khriekelieko pete n pezie we, sü pete n la we. Chü tsolie mo cü huo baliro sürei Niepuu no hieko kejo va hieko tsücie. Chü kekrükuoko hieko kejo va hieko tsücie. Hieko mhasie limited thor zo. Hieko kevi tsa thor zo. Derei no hanu puotei pete nu hieko chatha ba zo. Thapie hieko kedi keu, nieko hau chüliecie, hau chü hecie. Mha haicüko nu nie ketheliecie, haicüko nu lietho nu tuo chashücie. Mha kevi chüliecie. Die ze ketho nu lhou baliecie ikecü, hieko pethashü, hieko bu rünyülie, hieko va petso perhoshükecü tei vor kezhako pete la n za tshe we. A Niepuu, mhachü khriekelieko pete n la zo. Hieko kevi kekuo puo zhü, hieko thehie chü di pulie vi di hieko thachü thor la, n kekuo sa moliro, n mhasi sa moliro, n theja sa moliro, hieko tsolie kenjü, chülie kenjü kecü sürei kekra nyi ba zo. Süla Niepuu hieko voketuo te, kikemhie di chü morosuo shi süko rei pete n pele laya. Niepuu, no hieko krotho ha bu mhachü kehie sa volieketuo la, no ja hieko tsücie. Niepuu hieko thachü sü ba thor zo, ba huo shierei hie Nagamiako, no hieko n pfhülie mo derei no n thuo hieko kielie. No n thuo hieko bu, hieko tahi tarho pie, hieko bu mhatho kevi chü di, n za pu chü di, doki puo kijü nu kelhou teiki, hieko ya chülie we, hieko ra hako chü we kecü sü, hieko süsü pepie hieko pese ba zo, hieko warn shü ba zo, hieko kie ba zo, hieko kekha ba zo, Niepuu hako pete hieko bu rhuliecie. Niepuu Jihova, hieko ba huo shierei mha kemehou, mha kemehou hauha hieko gei ba pevi thor. Süla mha kemehou no khashüte, mha pete zo hieko la mokesuo de khapie hieko tsü ba zo. De hieko süsü liekeshüu, liekezhüu mho nu, hieko mia deprive chü, mechü deprive chü, mo individual mia puo chü deprive chü di, mha kekra kemehou nunu hieko takecü sünu, keze kesuo, mu n chakha chü, n sikemoko mhodzü nu chakhakecü, ba thor zo mu Niepuu, mha hau hanu hieko kejo ba zhü tsücie Niepuu, hieko hanu hieko kethele mhodzü se, mha kevi chülie kenjü, mha kevi chü a di puya, chaya, derei chülie kenjü, mhako nu pete chakha mu, n za kengakecü süsü bataya. Niepuu süla, no medzü hieko kejüu hieko sü bu hieko bu sü mho, cieta di. No mha kekra hieko tsünyü zo, derei hieko nu ngu pekralie mu suo pekrakecü. Ngu pekralie mu phouma pekrakecü, n nei mo chü pekrakecü süsü, bata lievi süsü, hieko gei ba thor zo mu, Niepuu hieko Nagamia kecüko, n silieta di n chalie chücüko nu, hieko hanu kekra pezha se bakecü sü, Niepuu hieko ngu ba zo we, mu süla hieko bu hieko kengu kemhie di, hieko kethekelie chüliecie, mu sü medi hieko UBC nu bu, mha hanu hako zo shie, thakie chü di, u mhatho mhachü peteko nu no office nu shierei, u contract nu shierei, u business kekreikecü nu, u liecielie rheiko nu shierei, u krotho kehou nu shierei, u siazanyü nu shierei, mha pete nu, hieko n silieketa la, hieko n pele baketa la, hieko bu n die zeu nu ba di, hieko bu no khakeshü, medzü hieko tsüko se di, hieko terü chü di, hieko bu lhou bakelie chüliecie. Hieko kelhoue, ba chalie kenjü kelhou puo, doki puo kelhou rübei zo. Phichü rei ncu rei, hieko süsü, hieko gei, kichie puo hieko bu, kijü hanu bate shi, n za pu chülie vi shi. Hieko teiu limited thor zokecü la, puo limitation, puo tei puo keca hau nu ha, hieko bu hieko terü chü di lhouliecie. Phichü ncu pete bu, u hi co shülie, u co va puo co puo rholie di. Hieko ba pecha lho zhü la, puotei we chüwako pete kathor zo mu, hieko süsü regain chülie kenjü, sü chü kesa lalie kenjü kecü tei, hieko gei ba phre zhü la, hieko bu puotei thiayakezha chie, hieko bu menuo di, rüvemia puo, vo mia ramia kelhou puo, süsü, ketho tuo zo zhü la, hieko bu, hieko terü chü di, hieko ki rei se di, hieko ki rei se di, kekrükecü tho chü mo di, n chalie chü, n lietho chü, no khapie hieko tsüko tsü keshüko se di, hieko nei di n za pu chü pevikelie chüliecie. Hie Nagamia, Christmas, n saji chülie di, hieko za, hieko kiwe, hieko thuo, hieko thuguo chü, hieko thuo, hieko meko chü rei ba ne. Niepuu mhako pete, n chalie chüketuo, mhodzü nu za pu chüketuo, n siko mhodzü nu, hieko süsü, hieko nu kenyü chü mha di, hieko mhatho nu, mia hieko meho ba, mu hieko meho keba süsü, hieko ngu di, n chakha chükecü, n za kengakecü süsü batuota zo. Mu süla Niepuu hieko bu lhou kesa shüketuo la, puotei huo keba di, puotei limited hu, puotei huo keba nu süsü, hieko terü chü di, puotei khrie tuo di, puotei precious time hakoha we süsa mo di. Zha kediu lhou di shi, teicie kediu lhou di shi, derei sü chie hieko bu nu. Hieko terü chü di n lietho nu tuo zhü zhücie, mu tsü mho no, zha pie hieko tsücie. Hieko UBC kehou nu bu thakie puo chü di lhoushülieketuo la, no hieko mia puo rüchücie. Vo ta teicieko nu, vo, puoteiko nu hieko kekrükecü, puo mo di lhouate mo shi, derei voketuo teicie. Thie, u se teicie tha, thie teicie u se teicie keweu thela chü di, sodu teicie kesau chü, kecü kelhou nu la pratuo mo. Mu sünu tsoe, hieko bu hieko sede puo, sedelieketuo la. No tsie ba puo donu shie hieko mia puo rüchücie. Tsie zhü shie hieko mia puo rüchücie. Hieko mia puo cü bu, hieko kedi kesa chü pie, n dzie nu shü di, n tsü di, n pele di, n die ze nu tuo shülieketuo la, lhoushülieketuo la. Niepuu no ngumezhie di, zha pie hieko pete tsü mu hieko va petso puo rho phre shü di, hieko bu sodu teisozha nu, teicie kesa la voko nu, zha kede puo ba tuo shi derei, sede puo hieko bu n lie chü di n za chü kemeyiekelieu chüliecie. Niepuu no zha pie nu hieko pastorko team nu shie hieko, hieko team kekreikecü chü keba pete bu thaja kepfü chü mu hieko mhatho mechü peteko nu, medo nu, mhachü valieketuo chütuo ta, n thaja bu hieko pete gei baliecie di, Jisu nu mhako se a pu, Puo Jihova ki a mezhie molo cha we. Amen. Dioba metsi seyie puo la chalieyakezha kemhie di, tsiedo seyie puo la chalalietuo. Mu Turkey seyie hau la chalietuo, puo dze hauyo pushütuo haki nu. Turkey nu nuolhou 85.6 million ba mu Khristamia liro 171,000 ki zo. Seyieu petekhrie Muslimmia. Hau thenu suo sekecü puo we. Turkey seyie hau liro thiedzü Khristamia seyie kemeyie se puo chü di vor. Sidi tsie seyie hau Muslimmia chü phreketa rüna puote. Tsie Turkey sorkari mehoshü liro Islam nanyü se pecü miemie ta zhie. Turkey nu Khristamia chü kebako sorkari u nekete sekecü chüya. Chazou nu vor u rüna nu lietho chü kebako, siro miramia kinyi ketako rei sorkari we uko lakecü chüya. Turkeymia Khristamia kinyikecü sorkari zho nu puo kekha ba mo, derei u kikru nu mu u community nunu u kekha mu u kedepie u bu Islam nanyü medzikecü chütaya si. Thenumia Khristamia chüta liro kethenga krapie u kikru tsüwaketa leya. Kepechü krathorkecü la Turkey nu Khristamia chüketako kropuo liro kelhou kenie lhou bakecü chütaya. Mhotsu Khrista kepele se di lhoulie kenjüketa la. Khristamia morei Islam kemo nanyü kekrei medziyakecüko rei u se Turkeymia kethokecü leya mo, mu sidi sorkari leshü mhatho chü morosuota liro puo kere kekra dzülieya. Turkey nu state employment vo hurei lietho kehoupuorei sorkari ze kepero di mhachüyakecü liethoko Khristamia liro ngulie rüsetaya si. Süsie companyko nu mhachükecü nu rei mia u pese seya. Teicie hau nu Turkey nu kepelemia dukhrikewa si moluo, derei kehouki kekra bie pesuowate, mu kehouki kekra se Muslimmia rüsuoki chüwata isi. Teicie voketako nu Afghanistan, Iran, Syria mu seyie kekrei kro puo nu Khristamia vor Turkey nunu u keya thechü chü kebako rei vor tsiedo Muslimmia dzie nu kepechü kekra se jüya. U kelhikecü mu u pesekecü mhatho chüpie u gei shükecü kra parta isi. Mu hau ze di nko tsiedo Turkeyko, Turkey seyie hau la chalietuo. Kecha ca 4 ma mu kecha ca 20 di kezalie di chalietuo. Kecha ca kerieu liro, Khristamia chükeba Turkeymia bu puo kere ze kese zorei Kepenuopfü geinu kekuo nune mu kenei ngulie di Khrista siedzi chü zhü zolieketuo la chatuo. Süsie point kenieu liro, missionarymia puorhi kekreikecü nu lietho chü bayakecüko la chatuo. Kepenuopfü bu thedo kevi mu mhasi se uko chathashüketuo la. Nko point kenie hanie se di kecha chükelie chülietuo me. Niepuu n pezie we, no cüno teiso kesa hau khapie hieko tsü lashü di hieko bu nu seyie Turkey hau la chalaliekevi la n pezie Niepuu. Hieko kidepuorei rü di n kepelemia chü di lhou ba shi Niepuu. Niepuu di rüna kekrei mo sü ro themia kemezhie thor ba Niepuu derei u kepele se di lhoukeba hako la n pezie we. Tsiedo Niepuu n kepelemia chü di lhoukeba Turkey seyie hau nunu uko khruohishücie. N kekuo ngukemezhie theja khapie uko tsüshü di uko bu nu Niepuu n kepele hau nu meti di thalie Niepuu n kepele nu meti baliekevi Niepuu no n kekuo kekhro Niepuu no mha pete ngukeba no mha pete sekeba uko bu süsü silie mu n kepele u gei baketa hau uko bu meti thaliekevi Niepuu no uko khruohishücie. Niepuu shor missionaryko la chaya Niepuu puo cha kekreikecü nu vo di n zhapu chükeba hako zo shie khrolie Niepuu no uko rükolie mu no thedo kevi creativity Niepuu no süsü khapie uko tsüshülie uko bu sidi Niepuu no puo cha kekreikecü nu cha khrüpie uko tsüshücie uko bu sidi n dielievi hau kezashüliekevi Niepuu no uko khruohishücie. Ngukemezhie theja khapie uko tsülie uko yalie Niepuu no n kepelemiako yalie kethepfu ruopfü süsü bu peteko se dokelie chüliecie di Jisu Khrista za nu chasa we. Amen. Amen. Sie prayer point kekrei puo la liro, sorkari bu Khristamia mu nanyü kekrei zeyakecümia gei ketuca mu kerügo mhatho chüshülieketuo la chatuo. Süsie point thelau liro, Turkey nu Islam nanyü mu nanyü kekrei zeyakecümia bu Jisu Khrista dieliekeviu silieketuo la chalietuo. Hanie la chalalietuo meshiro. Niepuu siro, n kepelemiako zo shierei, n pele mo zo shie Niepuu no, seyie hau meholiecie Niepuu. No uko bu nu Niepuu uko nanyü hau se di petsü di Niepuu mu rheilieketuo no khruohishükelie chülie. Dieliekevi Niepuu n kinunu rübei kechachie kerhei hau nguliekevi zokecü Niepuu no, n silie mo bakecü mo zo shie Niepuu no süko rüchüshükelie chüliecie Niepuu Jisu. Niepuu di n silie mo di bakecüko bu zo shie di Niepuu, n silie mo di tuokecüko bu zo shie Niepuu. Süko ha zo shie mu sü di Niepuu uko bu geinu Niepuu Khrista siliekevi Niepuu no süsü cha khrüpie uko tsüshükelie chüliecie di n ki chaya Niepuu Jihova. Niepuu no themia hako rükolie kemezhiekecü ze kesekezha, mha kekreikecüko nu u pesekecü, u pechükecü Niepuu, mha kekreikecü geinu kethenga krakecü Niepuu no hako peteko nu Niepuu no seyie hau rükracie, no seyie hau khruohishücie. Hieko ciedo Niepuu tso mo we derei Niepuu hieko kecha kenu rhe di keze nu mo chü di Niepuu seyie hau la chakeshü kemhie Niepuu no thuo n medo kemhie chülie mu no seyie hau rügolie mu n silie kemoko bu zo shie Niepuu n si mimie parlieketuo no seyie hau bu zo shie Niepuu, Niepuu kaketa chü hiecie derei n sikecümia bu par salieketuo la Niepuu no thuo khruohishükelie chüliecie. Hieko kenu rhe di seyie hau la chakeshü kemhie Niepuu no hieko kecha rünyüshüketuo, hieko kecha hau bu zo shie vo di seyie hau tsolieketuo Niepuu pie n peleshü mu kethezie khapie n tsü lashü di Jisu Khrista n za nu chashüya we. Amen. Tsie teiu nu liro mha pie se Niepuu tsüketuo offering teiu balietuo mu ushersko khorlie vite. Kecha chülietuo. Kekhrietho Niepuu n pezie, no hieko bu chü mhie di n rüsuoliekevi puotei hau ngu lakelieko la. No teisonhie n theja khapie hieko tsüshüya, no teicie hau rei kimhie di hieko ze vor shü shi, kethezie thetshe theru pete khapie n tsüshü we Niepuu, n kedietho, n kemiatho, n kevi, n kezha Niepuu hako la n pezie we. No n theja puorhi kekreikecü nu teisonhie hieko bu se di hieko nei baya, hieko bu tsiedo no khapie hieko tsükeshü se di Niepuu, mha huoyo se di n kerüsuo nu la vorya we Niepuu, no khashüta kezhü peteko mho no ja shükelie chülie. Hieko bu hau rübei khashü kewa chü ba hie derei hio kelhou hau rei meho lashülie, mu hio kelhou hau rei khapie se n tsü lashükelie chüliecie. N kekhrie theja peteko la kethezie pie n tsüshüya we. Tsiedo a shie chüshüta kezhüko zo shie khruohishü, n theja kesa bu zo shie u kelhou nu lerlie, n la chükeshü hako pete zapuzayie pete n vie we, kethezie pie n tsü lashü di Jisu Khrista n za nu chashü we. Amen. Tsiedo ketho die phrüshüketuo liro, Mathi thuthe 16 khusokhu 13 nu vo 19 ketso. Puo tsü gei thupie keba Pitor Jisu dze phrakeshü. Süsie Jisu Kaisaria Filipi rüna nu vorlie tse, puoe sie pethakelieko ki, Mia themia nuou se supuo üya ga, idi ketso. Sitse uko sie, Huomia pucü Johan mia baptaiz chükezhau üya. Kekreiko pucü Elija, mu huomia Jeremia, morei siedzekesiko mia puo üya, sishü. Di siro, nieko a üse supuo üya ga, idi ketso. Simon Pitor sie, No Khristau rhei tuoyakezha Ukepenuopfü Nuou zo, sita. Sitse Jisu sie, Jona nuou Simon, no theja kepfütho zo. U chü u zie nunu monyü teigei keba a Puo thuo pie n pesi pengushü zokecü la. Süla harei, no Pitor, a ketsie hau geinu a kehou chütuo. Siro Hades kharuko puo penyülie lho. A teigei cabiko pie n tsütuo. Tsiu no kijü nu khakecüko teigei rei khatuo. Mu mha kehoupuorei kijü nu khrüshü ro teigei rei khrüshü zotuo, sita. Kenieu liro, Mathi thuthe 28, khusokhu 18 nunu vo 20 ketso. Süki Jisu uko ki vo di sie, Teigei rei mu kijü rei kekuo pete pie a tsüwate. Süla tuo vo di seyie niuko pete chüpie a siedzemia chüliecie. Puou mu Nuou mu Kemesa Ruopfü za nunu süko baptaiz chüshülie. Di uko bu a nieko ki pukeshüko pete chü zelieketuo la uko pethashüliecie. Siro hare a puotei thela ketso rei nieko ze si tuo zotuo we, sishüwata. Tsüketso. Jisu Khrista za nunu kenei se vorkeba peteko kelushüya we. Uko Jubilee teisozha, teicieu puo thela nu vor thate. Mu thie teicieu nu Jubilee year nu, Niepuu zha kekhatho rei, thelatho rei sa. Siro teisozha thelatho rei sa. Curtains down kemhie, close sükemhiekecü tei puo nu, a bu nu puotei hau seshücie keshü, pukeshü ki a rei, a nei di vor thaliete we. Uko Jubilee teiu nu zo shierei uko nei philiete, themia kekra merei phishü di, uko bu, uko nei philie ikecü rei chü vorlie, süko peteko la rei Ukepenuopfü pezie siro Christmasko rei neilie di la vor bakelie, hako la rei Ukepenuopfü pezie thor we. Pastor liro a bu a thuo a medo cayie puo selie vi ho sishücü la, a thuo cie keno le bayakezha, cie keno le bayakezha mu Jubilee, teicieu ze di kehou zeyie puorei sa pushünyüte. Mu nieko pete si baya zo, uko pete si bayakecü rübei zo. Derei, kekhro lakeshü kemhie di kehou ha u ngo thor zokecü, krotho puo kecü la, cayie hau kedaliete we. Teicie huo voketa ki a newspaper puo phrükeba ki middle page postmortem nu article kechacha paryakezha puo nu haikecü puo phrü. Nagaland, a land of thousands of unions, committees and associations. Sikecü puo mia puoe thushü. Mu uko pete rei sü aware baya mecie, unions, organizations, committees ba thorkecü Nagaland nu. Mu puoe hau thu di, hate puo bakecü, puo kemevi baya mo mo shikecü rhiu nu, in a nutshell, puoe sikecü puo thushü, organizations ba thor. Derei hakoha u society bie pevi shü ba mo mo ga kecü rhi puo nu thushü. Kijü nu krotho kenie, kijü nu krotho ba phi, Nagaland zorei hade ba ro thousands, thousands bakecü mu, tsie teiu nu we, initialsko rei pengou sorou, alphabet pengou sorou ketso phrüliekevi, hau kiu pu bata lo shi ha, izokecü bate ha züro, puo khu se die puo nu rei parkecü shiya derei, tsie teiu nu ba cha sesekecü rei parkeba. Ba mu la parlie, ba mu la parlie, tsie rei par ba zo. Anyway, sümhie di Nagaland nu zo shierei hade puo ba. Derei kijü nu krotho kenie ro, Ukepenuopfü thuo sedeshü kecü kenie baya. Krotho kenie liro, Ukepenuopfü thuo mezhü form chükeshü, sedekeshü. Mu Ukepenuopfü keleu liro, hanie ha vi ba ro, hanie ha puo die ze nu ba di, puo tou di ba ro, society we vilieketuo, kijü we vilieketuo, kemerü ba sekecü. Kepenuopfü thuo sedekeshü krotho hanie ha kikecü kenie ga liro, kerieu liro kikru. Kerieki tho puo mepfü thenie thetha ki ngushü ro, uko krotho kerietho, Ukepenuopfü thuo sedekeshü hauha ngulieya. Mu Ukepenuopfü süla Adam mu Eve nie ze vor di kikru kerietho chüshü, thenumia pfü puo, thepfumia puo, unie ze vor di kikru kerietho chüshü, mu hau puo nei se, mu puoe sidi japie unie tsüshü, nie krolie, krolie, nie si vülie, kijüu kekhalie, ikecü kijüu mezaliecie, meza mezhüliecie, ikecü puo nei se di kikru hau, krotho hau chü keriethoshü. Mu version kekrei kekreikecü English nu baya, have dominion over the earth, cükro baya derei version yopuo a nei seyakezhau liro replenish the earth si. Chü kesa lashülie, chü pevishülie, ikecü, sikecü yopuo version yo ba, mu süla kikru hauha Kepenuopfü sedekeshü, krotho kerietho-u mu thejapie tsükeshü, pethokeshü, ordain chükeshü, ketseshükecü, kijüu replenish shüliecie kecü hau ki puo liro hau, kenieu liro kehou. Uko tsie kinu Ketholeshü phrüshüketa cü ha nunu ngulieya. Mathi 16:16 nu vo 19 ketso phrüshü liro, Jisue kehou sedeshükecü. Mu hau nu zo shierei Jisue kehou sedeshü di ordain chükeshü, jakeshü, kekuo khakeshü, authority khapie kehou tsükeshü, kepelemia krotho hau tsükeshü, kekuo khakeshü, mu ketsekeshü. Süla kehoue vi mu shürho ba liro, kijüe vilieketuo kemerü ba phi. Süla kehou hauha divine institution puo kecü uko le pesü shüya mo mo shi. Ukepenuopfü thuo sedekeshü divine institution on earth. Süla ha mu puoe khunhie puo la vor di uko zelietuo kecü pushü. Second coming nu uko zelalietuo kecü pushü mu süla the church, kepelemia krotho hau kehoue a little piece of heaven on earth keba mese. It's a divine institution, the only divine institution. Sükemhie kecü puo nu ukoe ba ho. Ukepenuopfü pezie thor, dieliekevi vor uko tsolie di, uko bu rei ler di, kehou puo nu bakecü, divine institution puo nu bakecü. Mu Ukepenuopfü mharhü, mu Ukepenuopfü meloue, hakia revolve shü bakecü uko ngulietuo. Hakia God's plan, God's heart revolves around here kecü. Puo plan kehou nu bakecü uko süko ha le pesü shü ro, u nei setuo mu le ba zotuo nieko, nieko le ba zotuo derei reminder hako ha pukeshü zo, mu süla krotho hanie ha Kepenuopfü medo ze di, Kepenuopfü dieu medzi di baliro, uko kemerü ba phikecü, kijü nu rei kemerü, teigei rei kemerü bakecü, kechachie kerhei rei kemerü bakecü hau, uko kehou khriesako-lie khe, ikecü süsü rei, kehou le pezhako sashü khe, ikecü süsü rei, se kezashüya we. Uko krotho hanie ha, kikru liro uko Mother's Day, Father's Day teikiko kepu philieya teicie kepra. Süla a thie süsü pu motatuo. Derei vo di kehou hauha, huoyo, puo mho va zakeshü zo a ro. Koyo, le bayakezhako yo pushükecü zotuo. Kehou liro sü phi. Theology kephrümiako library ketsüsü batuo. Derei a ro puo mho, u thuo thie keno le di u nu, u nei mu u nu nyü bayakezha huoyo pushükecü zotuo we. Mu sü ze di uko Jubilee year, uko 50 years phichü baketa kehou hauha, mature keta kehou hauha, vi se bakecü mese mu vi se rei bata zo. Derei vi kehie sa rei liekevi room rei ba zo. Süla ha sü rei, si zo mu vorketuo teicieko nu 75 years diamond shierei centenary shierei vortuo. Mu hako nu ha la rei preparation rei sede latatuo thate. Sükemhie di uko hakia vorkeba phichü zako, a kemhiekecüko rei, sü teikiko diamond centenary teikiko ba motalie vi. Huomia tsatho di ba rei shi mo derei ba motalie vi. Derei si zo shierei, teisozha huoyo balokecü, teicie huoyo balokecüko nu rei, lhou peviko sakeshü, kepelemia chü di lhou peviko sakeshü, krotho nu viko sakeshü, kepele krotho nu vikechü sakeshü haha rei. Mu uko Jubilee theme ze di, sierkezhü phou pethalapie, chathalapie, Ukepenuopfü siedzemia chükecü nu rei, viko sashükecü rei, le sashü rei vikecü, le thawe. Kekreilamonyü, Christianity is just a generation away, siya. Christianity is just a generation away. Pu lashü mota liro teta, tetakecü. Phou puoe kekreiu ki pu lashü mota ro sünu tetayakezha. Tsie uko kecha takeshüpfü pukeshü kemhie, Turkey shierei thiedzü kepelemia rüna si. Derei phou puo shie phou puo puo kecü peteate meciete ha, tsie seyie, nanyü kekrei bu vor puo lo pezhaketa hauha. Sükemhie di thiedzü yi menuoko rei Khristamia seyie shie. Mu sükemhie di seyie kekra nieko si a ki rei si peviko ba. mu tsie rei France rei kemichie nu baketa. Nanyü kekrei bu vor u lowa mu sidi keyielie moketa süsü kepu rei ba we, mu u Nagamia rei sü nu rei leshü rei vi ba, phupuoe phupuo ki pu lashü morokesuo hauha meyie se, kekreilamonyü pu lashü mota Christianity is a religion of the world. Mu it's just a generation away, siya themiako ro pukecü. Süla kehou ha meyiethor bakecü, Ukepenuopfü zhapu la meyiethor bakecü hakoha le ba we. Süla tsiedo puo ketsoshükenyü liro, kidi Kepenuopfü kehou chüshü ga, ikecü yopuo ketsoshünyü ba. Kidi Kepenuopfü kehou chüshü ga, iliro, uko bu vor kehou di huoniehuo chü pevi, huoniehuo chü pekuo, kehou chü pekuo lieketuo la mu puo rüsuoketuo la ikecü kropuo baya. Kidi Kepenuopfü u bu kehou, puoe kidi kehou chüshü ga iliro uko bu vor di corporate worship, personal devotion rei ba mu sü rei meyie se. Derei corporate worship hauha, support system hauha, Ukepenuopfü medo. Support system hauha kehou chü peneishüya mu chü pekuoshüyakecü la. Uko vor kehoukecü ki süla, Ukepenuopfü kehou kikecü puo la chüshü ga liro, to worship God. Kerietho liro, mhacha se nunu pushünyü tha, to worship God. Kenieu liro, fellowship of believers, to build the church. Seu liro, go and tell the world, go and witness, go, ikecü topra di sü rei sa. Vor di Ukepenuopfü rüsuolie, vor süsieu kepelemia krothoko ze di, huonuo khruohi di kehou chü kemetishülie, mu seu liro toprashüliecie. Ikecü se nunu, a thuo le bayakezha, huoyo se kezashütuo kethaso we. Uko kehou vorkecü ki, Ukepenuopfü thenu mehoya, the condition of our heart hau kemeyietho shie, Ukepenuopfü worship chükecü nu, condition of our hearts hauha meyie se. Kehou vorkecü ki, mhapuo rükralie morokesuo liro, kijüu liro concertko nu liro, chüke ha nieko kebako ro audience, mu haki ha kehou ta ze shüyakezha, tsali chüshüyakezhako ro performers. Kijüu nu liro concert. Süla kecü nu bayakezhako ro hako ha ngu di, u nei baya, moro critic rei chü se baya. Cisü zo. Derei kehou liro, kecü nu kebako rei, mu haki hanu kehou khruohi di ta ze bakezhako peteko rei, we are all worshippers and God is the audience, the audience of one. Ukepenuopfü u meho bayakecü sü rükra di puo rüsuokelie hauha meyie sekecü. Süla mha distraction kekreiko, u khesuo ba, u siekusuo ba, morei u vor kehou ba derei u nu vor ratsa mha kekreiko puo le tuoketa, morei u nou meyie se di vor kehou bakecü, hakemhiekecüko worship-u khruohilie mote. Derei lerkecü ki Ukepenuopfü rüsuoketuo ki we, Ukepenuopfü thezie, Ukepenuopfü ki u kejo cha, mu u kele pete pie Ukepenuopfü worship chükecü hauha. Condition of our hearts is the most important, not the perfection of the program or something like that. Sikecü condition of our hearts hau kimhie ba ga uko? Uko kimhie ba ga? Ukepenuopfü la we condition of our hearts hau meyiethorkecü uko Bible verse, Mathi 5:23, 24 ki rei ngulieya. Nieko Kepenuopfü rüsuotuo vorkecü ki, nieko siese sürei morei nieko huomia gei mha kropuo chü kemezhüwa morosuo ba ro, la vo di sü chü kemezhüwa di süze nu vor a rüsuoliecie. Süze nu vor di rüsuo khashüliecie, si ho. Sü tepie Ukepenuopfü condition of our heart-u puo nei. Uko süko le tso motaya mo kishi. Vo di chü kemezhü peria di, n nou mesa mezhü di vor a rüsoliecie, si zo. Mu süla, mia puo puo kecü u heart condition hau check chü morosuo ba, meho mo di, u kejo rei chawalie. U kejo rei chawa, mu Kepenuopfü rei thezie, ikecü. Hau chü morosuo ba, uko worship bu viko morosuo keba nunyüyo ba. Mo liro uko every Sunday vor di kehoulie, di kepumia die rünyülie, tsaliko rünyülie, mha puorei feel chü mo, rüdi rei shü mo, di tuo lata. Sie la vor, kenu va Sunday la vor, ikecü mha puo, process puo bataya mo ki shi. Süla worship hauha, a rei cithie chü peviko satuo. Ikecü le di, vor Kepenuopfü rüsolie liro, kitepuorei theja ngutuo shi. Süla, kehou ha di prakecü ki no, ketsokecü kerietho hau mo, a thie kemevi kikecü puo ngulie ga. Sü kerietho mo. That's not the first question. The first question is, thie a rüso Niepuu puo neilie mo mo ga? That's the first question to ask shi. Mhakesimia pukecü. Thie Niepuu a rüso ngu puo neilie mo mo ga? Is God pleased with my worship of him today, this morning? Cüyo. Mu mhanu no mu a kecü thenu mesa mezhü di puo rüsolie liro, thejau sü vor tuo zotuo, kemeviu sü vor tuo zotuo. You don't have to worry about that. Derei we puo rüsokecü kimhie ga kecü sü leshü morosuo ba we. Uko kehoue, committee kekrei züko, hütsali mehoyakezhako rei, uko, Ukepenuopfü rüso bu, u nou meselieketuo la nunu mha kekra practice chü ba di vorya. Kitepuorei tsali kechüko, pianistko, mhako practice chü se di vor di uko khruohi pie uko bu rüso nu, ketho mu ruopfü nu u bu Kepenuopfü rüsolieketuo la, mha kekra practice chü di vorya derei, uko vor di süko rei u hülie mo mo shi kecü süsü rei leshü rei vi. Uko merei se di, Niepuu kesekeshüko rei aya Niepuu n dzie mhatho kedipuorei u nei shi. Mia kro puo merei seshüte. Uko keleu teshüpie Ukepenuopfü tsheliekevi. Derei uko süko rei chütuolie ba mo mo shi kecü kro puoe, cie keno leshüshü ba ho. Mia kro puo merei se ba ho sidi, uko vor kehoukelieko, uko rei uko worship of God yo bu vikecü sakeshü hauha rei chülie thenyü. Bible nu pukecü mia kenie kese rei a za nu, nu kehoukenguya ro a sümia donu batuo isi. Süla awareness of the presence of God in worship haya ha le sashükecü sie uko mha kekrei le phi zo lhote hie. The presence of God in our midst in worship. Ukepenuopfü u mehokeba süyo sü. A nou mehokeba, a melou mehokeba, süyo sü, awareness süyo a bu kra parlie morosuo ba we. Kenieu liro fellowship. Kepelemia keze di kekrotho bayakezha hauha meyie sekecü. Nanyü kekrei kro puo liro, u thuo u rübei vo di ketsa nu rhituo di, searching for an enlightenment, u rübei vo di solitary si zü kro puo neiya. Derei Christianity liro, krotho, support system, group, nde, krotho, hono ho khruohiketuo la, mu corporate worship, hauha meyie se. Süla cha kenieu pushünyü kebau liro, fellowship of believers, the body of Christ. Mia puoe Jisu Khrista pelelieta liro, sidi dzülu pfülieta liro, Kepenuopfü puo bu ler di kehou nu tsüphrü puo chülietaya. Sidi puo bu sünunu memia ruopfü ca va ngulie, di sier di kehou nu puo neilie, sidi theja ngulie, sidi sikecü Ukepenuopfü medo. Uko rei pete rei vorkeba, peteko rei sidi sier zo. Uko rei, medzü keba ki sidi dzülu pfülie di, Kepenuopfü phralie di, vor di kehou nunu ruopfü ca va ngu philie di sierkelie. Hauha sü uko rei pete si ba zo. Derei, Ukepenuopfü do liro vithor zo. Kekreilamonyü Ukepenuopfü, mia puo bu vor di kehou di, ruopfü ca va ngulie, puo nei selie di ba, bakecü, sidi baketa süsü puo kele mo. Themia sü bu rei mhapuo chü sashü morosuo keba sü ngulie. Mia puoe Jisu Khrista silie di kehou nu lerlieta liro, Ketholeshü pukecü, Kepenuopfü mhaphro puo pie se di pelekelieu tsüshüya shie. Süla Ukepenuopfü pukecü, God sovereignly distributes gifts to his children. Kehou nu. Süla mia peteko pelelieketa, kepelemiakoe Ruopfü mhaphro puo nei phrekecü Ketholeshü pushüte. Süla no mu a kecü a mhapuorei chülie si mo le, a mhapuorei, a mhaphro puorei ba mo le kecü süsü pulieketuo mezhü ba mote. Kekreilamonyü Bible-e pukecü mhaphro Kepenuopfü tho khashüwata kecü süsü ba. Süla ler di kehou ba di n bu nu theja ngulie, theja ngulie kebau rübei mo. N bu rei n mhaphro seshü di kekreimia puo bu rei theja ngu lakelie süsü Ukepenuopfü medo. Sümhie di Kepenuopfü support system hauha chüshü. A mhaphro sekeshü nunu mia puo bu rei, kekrei puo bu rei theja ngulie. No rei n mhaphro sekeshü nunu kekreimia puo bu rei theja ngulie, theja ngulie sidi church build chü sekecü hauha Kepenuopfü medo. Derei uko thie mhaphro sishü liro, meyiemeluo di ngu vikecü, singers, morei mha sikecü, ngu vikecüko rübei aya puo mhaphro vi thorlie sikecü kro puo rübei lerei taya mo ki shi. Derei themia nguyakemo behind the scene, behind the curtain, mia kekra u mhaphro ba kehou nu, kekreilamonyü Kepenuopfü khashüta zo. Mu süla nunu, mhaphro ba mokecü mo derei mhaphro khashüwate mu hakoha seshücie, n mhaphro seshücie, sidi kehou bu shürholiecie. Uko mhaphro kekreikrei phrelie vi, Ukepenuopfü tho khashü mu süla, a rei kekreimia puo mhaphro mehou mengu morei vi. Tsali kechüko kitepuorei u mhaphro seshü ro uko rei aya, a bu rei tsali chülieya kecüpfü puo tse tsü ho, hoki puo leta mo shi derei kekrei phre, Ukepenuopfü tho khashü. Mu süla, n mhaphro khakeshüu no seshücie, siliro kekreiko khruohilie di kehoue meti selietuo, build up. Derei we u mhaphro seshü mo bata liro, kehoue thachü batatuo. The body of Christ, a pu tsila morei uko huomia theje, huomia u phi, huomia u tsü, huomia u mhi, sükemhie di the body of Christ parts kekrei phre. Kechüyo zo shierei, u dzie kinuyo zo shierei, riata liro chüsetaya, injured bata ro chüse bataya, body peteu chüyakezha kemhie. Mia puoe puo, hau seshü mota liro kekreimia puoe kemezhie batalie vi. Mu hakemhie di, mhaphro kekrei kekreikecü nyi we, Corinthians, First Corinthians ko nu morei Romans chapter 12 ko nu a puotei ketsa la pete phrü ba lhote derei hako phrüshü liro mhaphro kekrei kekreikecü pie kepelemia tsükeshü uko ngulieya. Mu hakemhie di, teicie hau voketa ki a ro uko kehou nu miapfü puo kecha chü vi seya. Puo kecha chüshü ro u mhi dzü tuoya zo. Puo kecha chüshü ro u kechükenyüko rei tsie mu tsie vitatuo nhieya zo. Puo kecha sü biblical thor, mu puo kecha sü vi thor. U khruohi thorya. Süla a sü le baya di puo ki pulieya mo derei aya khonyi puo puo ki pushütuo sidi kehou sie par di, kilo nu kipfükhro. Süki ba di aya a nei no Ukepenuopfü kecha mhaphro puo pie n tsüshüta zo le. No kecha kechü süsü a khruohi se ho. A nu thu pelo se ho mu u nei se ho di puo ki pushü puoe nyü zoe sidi Ukepenuopfü pezie we siro sidi hienie kekhote. Derei hakemhie di mhaphro ba, mhaphro ba, mhaphro bakecü. Süsie kekrei tei puo nu rei, uko kehoupuorei u nou kemezhiekecü tei ba baya, puotei pete nu mo derei. Sükemhie di a rei a pie mesi sekeba tei puo nu, miapfü puo a ki mhapuorei mo le, haikecü tei neitaya zo le. Puotei kevi la vortuo, sishü. Sentence yo puo kenie zo, sirei u nou thupelo thorkecü, u comfort chü thorkecü haha rei. Hamhie di, ha, cü la zo cüpfü die pu, yo kenie la zo shierei a, la serlie nhie. Lu nu kiekeba tei puo nu, a phou la pie share shü nhie zo. Derei sükemhie di mhaphro bakecü hakoha seshü liro kehoue shürho bakecü ngulieya. Süla mia puopuo kecü u mhaphro süsü seshücie, sidi kehou bu mevi rüliecie. Uko mia kro puo bu we merei sewaya, derei kekreiko ro bataya. Derei Ukepenuopfü mharhü liro sü mote. Mu committeesko rübei chü kekralie lho. Peteko rei kepelemia pete rei chü morokesuo süsü neiya. Mu süla nunu we kehou nu mhaphro ba phikecü, thakiyo puo pushütuo. College camp puo nu, khriesarüko college camp puo nu, diekepu we vor di, puorei topic hakemhie puta tha mecie ha, sidi puoe vor di, khriesarüko ki leshü za phreshü di, co, nieko, tsiu va, nieko zatsa kebau kevi puo thu phreshülie sishü. Nieko zatsa kebau mhaphro puo thushülie, puo kevi puo thushücie sishü. Süla uko pete thushü, theza thu morei vi ho sishü. Sidi pete thulie di collect chülie di hatsa khai ba. Süsie kepethau liro, co, tsiu va, nieko tho nieko dze, nieko needs, nieko nunyü, nieko problem, nieko sizü ho ba liro, nieko desire, sizü ho ba ro thu la shi, sidi leshü khalashü, theza thu morei vi ho sishü. Sidi puoe collect chülie. Sidi puoe sidi collect chülie di hatsa teiu khulie shü ru, a zatsa keba hau ha mia khrie seya le, sizü puo ngulieta. Mha kekra, a zatsa te keba hau ha, u gei vi seya le, mia ngumezhie seya le, mha khapie mia tsü se shüya le, ikecü kro puo. A zatsa keba hau ha leadership quality ba le, a zatsa keba hau ha music tsatie vi se, guitar pesi thor, icü kro puo. Se a zatsa keba hau ha puo vie pie mia tsü se shüya le. A zatsa keba hau ha mhanei kezhü puo mu sidi puo vie pie hio keza tsü di hio nei se baya. Sikecü kro puo kekra. Sizü kro puo ngulie. Süsie hatsa tie meho lashü ro, khulie lashü ro. Aya, a tsüku thor le, a thuo a rübeite, a rhei ba rei a nu mote, sikecü puo la parta hatsa tie ro, u needsko. Kekrei puo khulie lashü ro, aya, a chükiraka ketsopfü thorte, a semester hau rei chü tsilietuo mote shi, kecü puo la parta. Kekrei puo khulie lashü ro, a kikru tse tsa le. Derei mia puorei ki, mia puorei, aya, mia puo a la kecha chüshü sü a nei setuo mo, a ze mia puorei ba mote. Ikecü kekra la parta hatsa tie. Puo süko ngushü di kepethau puo mhi dzü tuote shi. Tietsa puo u mhaphro ba phi, derei tietsa puo ro needsko ro kemerei la bata. Kehou rei hamhie tuo zo. Mhaphro ba phi, derei mhaphroko seshü mota liro kemezhie se batayakezha kekreiko. Kehoue kemezhie bata ro, sielie lhote. Sielie lhote. Derei süla kehou nu rei hamhie za zü puo. U mhaphro vi se se zü bakecü ba se. Derei kekhruohi se morosuo se bakecü rei needs rei ba se. Ukepenuopfü mharhüu liro u mhaphro seshü di kekreimia puo bu rei mevi reliecie. No rei n mhaphro seshü di kekreimia puo bu rei meviliecie. Ikecü kemhie fellowship hauha kidepuorei meyie shi. This is the way to build up the church. Ukepenuopfü khashüta. Süla, u thuo u mehoshü di we u mhaphro hauha se ba mo mo ga. Ikecü süsü rükrashü morosuo ba we. Süsie seu liro, go, topra di, dieliekeviu pushülie, n ze phrükeshü Bible phrüshüte. Topra di, themiako bu a sizi chüliecie. A kekuo pie se nieko tsüshüte ho, ikecü kemhie. Pra di, dieliekeviu pushüliecie. Pra di, mha kevi chüshüliecie, do good, ikecü kemhie seu ro. Toprashülie. Uko hakia nu ba di uko nei selie. U keze di u nei se ba di puo thela chatuo me. Ukepenuopfü medoe sü mo. Uko bu Kepenuopfü rüso silie. Uko bu honu ho support system honu ho khruohi silie. Sidi kehou bu metilie. Sidi topralie. Di dieliekeviu pushülie, mha kevi shülie. Sücü, puo purpose ro sücü. Derei kehou kekra rei u thuo u donu u nei se bata di, topralie shi mo bataya. Süla pastor puoe, süla puoe puo kehou nu haya shie. Khise kehoulie di, kerüsuo kehou kehoulieta ro, thela tsaliu chülie, thekha kechau chülieta ro, puoe mha puo pushü siya shie, mu sü liro, the worship hour is over, now begins the service, sishüya shie. Kerüsuo kehou, Ukepenuopfü kerüsuo kehou tsiliete. Tsiu va, pra di lietho chütuo. Sidi puo congregation bu tuo prata shie. So, kehoue from Monday to Saturday, meyie sekecü. Vor Ukepenuopfü rüsuolie. Hanu mhaphro nunu u build up chülie. Sidi tuo pra di, dieliekeviu pushü morokesuo hauha bawe. The worship hour is over, now the service begins. Sedete ho, Monday to Saturday. Sedete ho, kelhou zhapu. Kepenuopfü kepele kelhou zhapu se lhoushüliecie ikecü. Kehoulie mhapuorei u zhorüli di moto di la pra, Monday to Saturday mia mhie tuo la tuota di Sunday nhie la vor kehoulie sü pu ba mote ha. Derei u zhorüliu kedishü morosuokecü. Kepele zhorüli, kepele lifestyle u se di no tuo prakecü ki, n office nu, n leshüki nu, n theli the nu, n farm nu, or farmers ko rei sikemhie, morei kehouki puorei no tuo prayakecüu nu, n kikru nu rei lievi, n siezanuomiako, n colony, n society nu, kepele zhorüli lifestyle hau se di lhoushüliecie, sidi Sunday nhie la vor di Kepenuopfü rüsuo laliecie ikecü te. Derei uko liro, Nagamiako liro, Sunday Christians. Sunday nhie vor kehoulieya, u nei selieya. Derei la pra di, kepelemia kemoko kemhie tuo di lhou tuotayakezha. Süki rei suo di lhou tuotayakezha hauha. Zhapu kevi motakecü hauha uko le sashü morosuo bawe. Monday to Saturday lifestyle hauha, mia bu nu n la Jisu silie. Dieliekeviu pushülie, in simple ways, mha kevi chüshülie, Jisu za nu. Süko ha meyie di next Sunday la vor kehoulie, ikecü. Gari puoe petrol pump nu vo di petrol lielie liro, süki bataya mo, süki du bataya mo. Derei petrol lielie di keko ngu lalie di ta la pra puo mhatho chüya. Sükemhie di kepelemia rei, Sunday nhie vor di, Ukepenuopfü rüsuolie, theja ngulie, keko ngulie di, la pra di, lhoushü morokesuo. Süsü meyie se bawe. Hauha, kidepuorei meyie shikecü. Mu la pra di, dieliekeviu pushü morokesuo. In simple ways. Uko mission committee rübei pele bata shie mhakipuorei, chülie, chü kekralie lhote. Committee puo pelekecü süko bu merei rei di ta ba chü lhote, mia puo puo kecü, n chau nu, Kepenuopfü zhapu chüshükelie hauha meyie sewe kecü. Every believer is a missionary, every non-believer is a mission field. Sidi puya. Every believer is a missionary. No rei a rei Jisu Khrista pelelieta ro, ukoe missionary ta zo. Mu every unbeliever, non-believer is a mission field. Pelekemoko liro, pete mission field ba zo. Süla no rei n meseu nu, no missionary puo te, ler kehou nu member puo te, Kepenuopfü rüsuolieya. Süla no rei missionary puo te ho. N office nu rei lievi, n mhatho mhachü nu, dukan nu, morei, wherever, u chau nu missionary puo te. And every non-believer is a mission field. Süla committee rübei pele bata suokecü hauha, committeeko mha rhüshüya, vithor zo. Derei süko rübei pele bata suokecü süsü rei leshüyawe. Mu kehou hauha süla, n mha phrükeshüyo nu mha kroyo puo ngukecü, and the gates of Hades will not overcome it. English nu liro, Hades kharue puo penyüwalie lho ho, michie hiecie, si. Michie morei vi, chazou nunu, evil forcesko vor di, persecutionko vorkecüe michie morei vi ho. Derei do michie morosuo. Puo nunu keze suoketa, puo nunu keze nu puo chülie moketa, kegeiketa, kekhrelie moketa, kehou inside nunu, kehou bie peketha chüwaya. Derei the gates of Hades will not overcome it. Chazou nunu kepechüu we vor zorei kehou we komiemie zhü zo. Mu history nu hau ngu zo. Chinako nu mehoshü liro, kepechü vor mu kehou we kramiemie kecü, kromiemie kecü ngu derei, puo nunu, kehou nunu, cierie bata ro, süe kehou bie ketha chüwayakezha. Mu süla, lerkeba uko meno se morosuokecü. Süla Jisue pukecü, hono khrieliecie, hono ngumezhieliecie, hono kejo va ketsüliecie, hono ho, be patient with one another ikecü mha kekra pushü. Nieko hono ho khrielie liro, mia nieko a siezemia zhü silietuo le. Kekhrie kezhatho ho, ikecü. Nieko mhaphroko exercise shükecü nu rei kekhrie se chüliecie, ikecü. Kekhrie, kekhrie, kekhrie. Kehou nu si motuo liro, puo nunu suo partayakezha. Chazumia prei mo vi, derei puo nunu hau meno ba mo liro. Mu uko newspaperko phrü ba ro hakemhiekecü Nagamia donu ba. Puo nunu puotou mo parkecü sidi kepfüphrokecü, kegeikecü, kengumecükecü, puo nunu partaya. Mu süla chazou forcesko michie morei vi derei puo nue hono ho khrie hono ho ngumezhie di, kehou thekero rieshü di, puo bu puo mission nu ta parlieketuo la, hauha chü morosuokecü ngulie we. So, Christianity is all about relationship. Sizo, Christianity is all about relationship. Genesis nu pesikeshü ketso mehoshü, it's all about relationship. Keze krotho di keze vi keba, kekhrie kengumezhie keba, hau we Christianity. Derei uko do mhie ba di shi. Hau le, Christianity is all about relationship. Kikru nu rei lievi, sieza nu rei lievi, colony, krotho, kehou nu, society nu lievi. Christianity is all about relationship kecü puorei puya ho. Mu hakemhie di süla, thie, pukeshü kemhie, Ukepenuopfü rüso siko salie. U mhaphro seshü di kehou bu metiko salie, sierlie, ko salie, seu, n kevor ra tuo keprau nu zhapu kelhou lhoushülie. Hau seko la nunu kehoue bakecü uko ngulie. Mu süla, thie, mha kevikeshü hauha rei, Jisu ministry mehoshü liro, mha puoe dieliekeviu pu shakhrie mha kevi chü vokecü, Jisu ministry mehoshü phi. Dieliekeviu pu yie mu mha kevi chükecü, kejü ketsopfümia, kechükenyümia, mia u thiyakezhamia, hako khrie phikecü. Ministry, Jisu ministry hauha a good example for us. Dieliekeviu pu shakhrie mha kevi chü morosuokecü. Mu UBC nu uko compassion ministry puo baya, kidipuorei u nei shi, kehou kekra hau baya mo. Derei, mha kevi chükecü se vorshüliecie, compassion ministry meho bayakezhakoe, uko khruohipie kejü ketsopfümiako meholieya. Uko mia kidipuo compassion ministry hanu contribute chüshü ga. Nieko mia kekra, nieko thuo personally, family wise, mha kevi kekra chü bayakezha ngu ba zo ho. Derei uko mhanu a kemhie mia kro puo mha kevi chükecüu nu kimhie ta i ba liro, se vor compassion ministry nu khashüliecie. Kra morei tsa rei uko mia kra phi bakecü, se vorshü liro, mia se vo di uko za nu, Jisu Khrista za nu, uko mhanyako, presako, se di kekhruohishütuo ba zo ho, kikha khrü ba zo, süla compassion ministry hauha, Jisu ministry ze kepenuo se bakecü, hau rükra mota hie khe. Dieliekeviu pu mu at the same time mha kevi shükecü hauha rei. Süla hakoha le kekheshü thenyü. Jisue kijü hau nu puo ministry shütsiya di, teigei puo puo ki la votatuo kecü ki puoe, puo nunyü se di kecha chü, Johan 17 nu uko Jisu kecha süsü ngulieya. Puoe kecha chü di, aya a tuotatuo mu, a nuonuoko, kepelemiakoe, a ministry continue chütuo. Apuo no uko meholiecie, ikecü Johan 17 chapter hau peteu liro Jisu kechau teu. Süla, Jisue kijüu kha di la khoketa ki puo ministry continuation ro uko peleshütuo, kehou peleshütuo. Uko sü chülie ba mo mo shikecü, süsü rei leshü rei vi. Uko bu, Jisue uko pie ambassadors of Christ siya. Puo kepelemiako se ambassadors of Christ shie. Nko ambassadors chü ba mo mo shikecü rei leshü rei vi. Ambassador, seyie puo ambassador liro, ambassador ro vo di puo seyieu keleko, puo seyieu nunuko, puo seyieu represent chüya. Puoe vo di mha kekrei puo chü latuo, ta ro puo withdraw chütuo, puo recall chü di. Nkoe ambassadors of Christ shie, kepelemiako. Süla uko ambassadors of Christko, uko tho chü ba mo mo shikecü süsü rei leshü rei vi ba. Uko, we represent Christ to the world shie. Mia uko ngu di Khrista silietuo ikecü, uko zhorüli, kelhou zhorüli hakoha, uko mhathoko hakoha, uko kepuko la, we represent Christ on earth ikecü puo puya. Mu süla, ukoe, uko mhatho chüshü mota liro, Ukepenuopfü mharhü, to win the world for Christ, hauha chülie motatuo. Mu Ukepenuopfü mharhüu liro hau zo. Kepelemiako bu hau chüketuo hau zo. There is no plan B. Plan A hau zo. Uko mhatho project kro chü liro plan A, plan B, plan C puo chü hau chülie mota ro hau bu shütuo, hau chülie mo, sitsüko baya. Derei, Ukepenuopfü mharhükeshü hau, to win the world for Christ hauha, only plan A, mu sü liro, uko pelekeba zo. Ambassadors of Christ. You are an ambassador of Christ. I am an ambassador for Christ. Ketholeshü sidi pute ho, uko represent chükecü. Mu cha kekrei tuo mote. Uko chüshü mota ro sü chülie mota sütuo. Sikecü puo nu pu thate. Süla Paul-e Korinthia kehou ngu di, Corinthianmia kehou nu ra mha mesa kemo kekra bate. Süla Paul-e puo nei mo di, uko la puo nounyü di puoe, puo Corinthianko rokecü. Corinthianko kerheikecü hamhie, nieko kehou nu, nieko kepelemia donu, mha puotou kemo baketa hakoha. It does not reflect only you. Nieko zo mo le, but it reflects on the God that you believe, that you follow in the eyes of the world. Site. Nieko donu Corinthmia kehou nu, kekikecü immorality, hakoha ba thorketa hau nu. Paul-e pukecü, nieko hai hiecie, nieko zo mo le, nieko zau, nieko thuo nieko kengakebau zo mo le, Ukepenuopfü za rei kenga bata le, nieko peleyakezha Kepenuopfüu za rei kenga le, süla hai hiecie, ikecü uko rokeshü süsü rei nyiya. So we represent Christ to unbelievers. Sürei lelashü rei vi keba süsü letha we. Khunhie puo we, kijü hau nu u kelhou teiza di Kepenuopfü ze kese ro, Kepenuopfü hai di u ketso lho. No va kicü kehouki nu volieya, no va kicü Bible phrüpra phrülieya, no va kicü kecha chülieya, no sikecü ketsolie lho, derei ketsoketuo liro, no kehouki nu vokelieu ze di, vi se, no Bible phrüselieyakezha la, kezha ze di, vi se, no kecha chülieyakezha la kidepuorei vi shi. Derei hakoha chülieyakezha ze di, no ketho mu ruopfü nunu a rüsuolie mo mo ga. No kepele krotho nu mha phro seshü mo mo ga. No n kelhou zhapu witness chüshü mo mo ga. Go, cu chüshülie mo mo ga. Ikecü, ketsokecü ro hakoha tuo shie. Süla, uko thuo uko kelhou meho menuo moshü di, kira ba shi, kira ba shi kecü süsü rei leshü. UBC kehou bu nu sidi, theja kepfü kehou, ko keba kehou, shürho keba kehou sidi topra di, Kepenuopfü zhapu kezha shüshükelie kehou puo chülie thienyü. Uko minute, half a minute yo puo, zi di uko Kepenuopfü ze kerüchünyü ba ho, süla uko siba zi di kecha chülietuo. Niepuu n pezie we, n dieko metho la vorya mo sie, derei n medo n neiu chülieya sie. Süla no thie, n thuo hieko khruohishü, hieko rüchüshü. Sidi hieko bu n penuo kechü salie, n rüso siko salie. Hieko mhaphroko se siko rei salie mu sidi tuo vo di n zhapu kevi, n medo kemhie, n plan-u chüshülieketuo la. Sidi theja ngulieketuo la. Kijü hanu rei theja, teigei rei theja kevi, u siedze kevi theja hakoha pete ngulieketuo la, no ngumezhie di vorkelie peteko rei khruohishücie. Hieko puoca puo la n dieko sü thorkecü la hieko pu rei lie si mo, pu tso rei lie si mo, rünyü rei tso rei lie si motaya. Derei no n thuo n dieko se di n medo kemhie chüliecie. Hieko bu teicie kesa hieko mhodzü nu bakecü hau nu n kepelemia chü di vikechü sako shükelie, süko sashükelie, sidi n medo n neiu chülieketuo, n theja ngu salieketuo. Mia bu nu rei hieko geinu n theja ngu salieketuo. Kepele kelhou nu süko salieketuo. No hieko peteko khruohishücie di Jisu za nu chashüya we. Amen. Uko thekha nu pete keze sie tha di, Tsalikhu 257, Niepuu no a kelhou mehocie, hau kelhoulie.